Niteka hano munezero ntangerevye gusubira kubana namwe banywanyi bacu mukurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri no mbonesha kure yacu kandi yanyu ya ICTV. Izo nyene ziwabo turamenana shibacha duprogeresako twarasana tubonana vraiment hari nabo twatayeyo reka nibirebere abarundi bari kwirukanka cyane. Ikibazo nuko bari gusiga batwitse n'amazu y'abaturage, bari kwirukanka bamwe berekeza za Karuba, abandi za Ngungu, abandi bakagenda berekeza za Roso. Imbonesha kure yabemereye kujira bashikiriza amakuru atandukanye abavugwa irya nino, aho tubashikiriza yavugwa muri politike, nkuru zivugwa mu mutekano, zivugwa mu butungane, agateka kazina muntu, zivugwa mu kibano n'izindi nkuru ziba ziriwe ziravugwa yoba ku mbuga ngurukana bumenyi, byavuzwe mu binyamakuru n'andi makuru tuvana mu masoko yacu atandukanye. Muri kano kanya tugira tubashikirize amwe mu makuru ariko aravugwa cane yoba mu vya politike n'umutekano. Nizere ko amaze gufyonda kuri subscribe, ubaye utarafyonda kuri subscribe ubikora kugira igihe cose turonse amakuru n'ibiganiro urajuba mu bambere bashikigwa navyo. Ano makuru yacu tuyatangurire kuri ino nkuru ivugwa mu gisirikare c'u Burundi, aho hari amazina y'abandi basirikare baguye muri Kongo yatanguye kumenyekana. Ico bikoze imigwano irakomeye cane, hakaba hari n'uduce twafashwe n'ingabo z'u Burundi, harimwo nka Mushaki. M23 yamaze kwisubiza, abasirikare b'u Burundi bakaba bakubiswe bikomeye cane, bamwe bakaba babonetse mu mavideo bariko barirukanka bashwiragira irya nino, ariko nanone abasirikare ari nako babandanya gupfira muri iyo migwano. Muti none amazina mashasha y'abasirikare baguye muri izo ntambara na yahe? Kugeza ubu ibitigiri n'amazina vy'abasirikare b'u Burundi bahitanywe n'intambara yabaye kuwa mbere uheze, hari igenekerezo rya 4 z'ukwezi kwa 12 umwaka 2023 ntibiramenyekana. Ico bikoze abasirikare bari muri Kongo bo bavuga ko iyo intambara itari yoroshe na gatoya, ko ariyo ya mbere yahitanye benshi. Ibitigiri twari tumaze kuronka ejo ku mugoroba vyavuga abasirikare 13 bahasize ubuzima n'abandi 40 bakomeretse. Ariko nivyo vyari ibiharuro vy'imfata kibanza kubera hariho abatazwi iyo bari. Twari tumaze kubaha amazina y'intwazangabo zibiri, harimwo Majoro Onesphore Ndayirageje batazira Bigohe na Majoro Pascal Ngendakumana batazira Faraja baguye muri iyo ntambara. Imiryango imwe yatumenyesheje ko abagenzi batanguye kubabikira, ariko igisirikare co ntaco kirabwira imiryango y'abasirikare bariko barapfira mu ntambara muri Kongo. Abamaze kumenyekana tugira tubahe imyidondoro yabo kugira n'imiryango yabo yo bitaramenya abayo baguye muri izo ntambara bamenye ko ababo bamaze kwitaba Imana. Muri abo hakaba harimwo Caporal Chef Clement Habyarimana afise matrikire 76 ubusa 10 akarongo HL 23 ubusa ubusa 5. Uyo yavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 983 ku mutumba wa Kinyinya muri komine Mutimbuzi, intara ya Bujumbura. Clement Habyarimana yari yinjiye mu gisirikare c'u Burundi muri Rusama mu mwaka w'2009 havuye muri Paripehutu FNL. Umusirikare hagira kabiri yaguye muri iyo migwano, mu muryango wiwe nawe utegerezwa kumenya ko yamaze gupfa. Ni première classe Cassier Hatungimana afise matrikire 80 amajana 498 HL amajana 251 22. Yavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 993 ku mutumba wa Burengo muri komine Matongo, intara ya Kayanza. Yari yinjiye mu gisirikare c'u Burundi muri 2015. Yundi musirikare agira gatatu yaguye muri iyo migwano ni deuxième classe Edison Izobampa afise matrikire 87 amajana 825 HL amajana 3956. Uyo yavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 9
na 1999 ku mutumba wa Ruhagarika mu mwaka w'ibihumbi 2021. Yari amaze imyaka 2 gusa mu gisirikare, ni nawe musirikare akiri muto cyane mu bo twamenye bamaze guhitanwa n'intambara barimwo na M23. Imiryango yabuze irababazwa cane n'agacerere k'igisirikare c'u Burundi. Imiryango yabuze ibandanya gusaba ko igisirikare coza kiribuka iyo miryango. Birababaje kubona abasoda bapfa, imiryango ikabikigwa n'imbuga ngurukana bumenyi, igisirikare kikigumira mu gacerere. Haraho haca iminsi myinshi igisoda ataco kivuze, kandi imiryango iba yaramaze kuronka aya makuru, maze imiryango ikaguma mu gahinda ko kutamenya neza icabaye. Ahandi naho imiryango irabimenyeshwa biciye mu butumwa igisoda gisigaye kirungikana abajejwe intwaro kubera gitinya gushikira imiryango. Haraho imiryango ibimenyeshwa ariko ntibwirwe iyo ikiziga kiri. Ikitavuzwe co ni ikijanye no kwitwararika ubuzima bw'abasigaye. Ibi ni ibintu bica intege abasirikare b'u Burundi basanzwe bariko baragwana intambara, bavuga ko badatahura ico igamije, mbere bakanabona ko bagurishijwe kuri Kongo. Turahojeje imiryango yaburiye ababo muri izo ntambara. Abomenya abandi basirikare bahitanywe n'iyi ntambara yo kuwa mbere bo twandikira. Duhejeje kumva ko ibara ryasubiriye kugwa uno munsi mu gace ka Mushaki muri Masisi, ni muri Nord Kivu. Abasirikare b'u Burundi bagwaniye rwose muri ako gace, birangira hafashwe. M23 iriko itangaza ku mbuga zayo ko hapfiriye abasoda benshi b'u Burundi, ariko nta makuru atomoye turaronka. Muti vyoba vyifashe gute? Ukuntu rero ku rugamba bimeze, tubanze dukurikire amwe mu majwi y'abasirikare bariko baratanga cane ku mbuga ngurukana bumenyi, kukuntu abasirikare b'u Burundi bariko barashikiragira irya nino. Abo rero bakaba bapfira mu migwano ikomeye cane. Abarundi barirutse bo kavuna umuheto, baje gushakisha amahoro, nyuma baraduhinduka bifatanya n'izo mbwa. None nibyo baharaniye nabyo bari kugenda batsindwa, bokapfakara bokagira uko bagize, bokavuna umuheto. Ikibabaje bari kugenda batwika amazu y'abaturage, ziranye na zimbwa zaraje ngo zije gushakisha amahoro, zigera nyuma zirahinduka. None nibyo byizahindutsemo, zirabinaniwe. Turabakubise boka guhera saa 8 tubakubita, bamwe bari guhunga berekeza za Ngungu, abandi bakajya za Bunyori, abandi kandi Bunyori ni twe tuhafite. Bari kwiruka, bamwe bakajya Matanda, abandi bakajya za Roso, abandi bari kujya za Karuba, ntibazi niyo bari kujya, bari gushwiragira gutyo gusa. Nabo kabwera, ariko abarundi rwose bari kubona isomo batazibagirwa no mu buzima kabisa. Gusa Mushaki kuba yavuyemo rwose, n'abarundi bari baharunze na FARDC na Wazalendo bagera mu bihumbi n'ibihumbi, biriya bintu byadushimishije cyane. Ako ziranya na zimbwa rwose zikozwe n'isoni, naho ziri kujya hose, kandi tuzakomeza tubasangeyo. Hapfa kuba hari abantu tuzajya gutabarayo kabisa, kandi nibyo twiyemeje. Sawa kabisa ewana. N'ubundi wese uri bubone iyi kode rwose agerageze kuyigeza ku bandi. Amakuru yizewe nuko kugeza kuri uyu munota nta nubwo tukiri Mushaki, turayitambutse tugiye kurasa Karuba. Niyo makuru ari sur terrain, uretse byane byo kuvuga noneho havuye kuwuharasha. Aramutse kandi ewana, mwegurira akantu kabisa. Antene maze gufatwa bidasubirwaho, havuyemo tweruvoza amashini gani nazo ngo n'ubukwikwi ntiwareba. Ubu fosi zimwe ziramanutse, bagiye kuzamukana kwa Rika berekeza Karuba. Mbese imbwa zashwiragiye ntiwareba kabisa. Byo ni bidasubirwaho cyane. Ni sawa mwene wacu, naje namenyereye kabisa kandi meze neza, ariko rero barayi badukoreye ko rwose urumva rwose. Kare twaraye tubuze abasoda benshi, baratwatatse amapozisiyo yose y'abakongomani, ya mihimbiri ikiriruka baca batuzaho. Rero twarasana tubonana,
Bana tubona ibara ryaye riguye ku muzindi wacu Premasida bapfuye bakomeretse risigaye ntura twararushe turiropri ahantu twari turi turata turiruka ntura si abantu wa muhungu reka ikintu caradukuye n'amagerenade iyo dutera dusubira si abantu vraiment kandi n'ivyo urumva bigiye kongomani ibyo byari bifise ibigwanisho hama bica birabita urumva bica baturasisha izo nyene ziwabo turamenana baca baduporogeresako twarasana tubonana vraiment hari nabo twatayeyo reka ni birebire hane turarezo twarahamutse sana ubu turacarindiye aho turi rero ko bashobora kuza kudusangaho bwari y'ugwaga ndakese ntiworaba nta bishasha rero sinzi iyo nayo i Burundi ngene bimeze komera mugenzi twebwe ni karume kweri tuguma turindiriye nyene ko badukorako natwe ngo tuze hiyo tubonye ibiriko birabera hiyo rero mwishwanje imitima natwe itari mu kirere ibintu vy'iki gihe birateye ubwoba muhungu twaraguzwa yabona ndaki ni hatari aha ntivyoroshe ariko nta kundi igihe c'umuntu kigeze nyene nta kundi azoguruka naye tugire ntiga muhungu ko umuntu atari bwanke amategeko nta kundi nico twemeye abandi baja mu biro natwe tugatora inkoho nta kundi sawa mwihangane kubw'Imana murashobora kumara kabiri sawa natwe tuguma turindiriye nyene ko hari uwo bokorako nyene ngo aze hiyo urumva biragoye urumva natwe tugumana ubwoba mu mitima tubonye biriko biraba hiyo sawa bwana. Ivyo rero ni ibiriko biravugwa. Reka tubandanye nano makuru ariko tukiriko turavuga ku basirikare, reka tubashikirize nino nkuru twamenye uwajanye Caporal Ndikuriyo Jean, tukaba twaheruka kubaha inkuru y'umusirikare aherutse gusohorwa mw'ibohero rikuru rya Mpimba, kuva ubwo akaba atazwi irengero ryiwe. Inkuru iheruka yavuga ko Caporal Ndikuriyo Jean yakuwe mw'ibohero kw'igenekerezo rya 26 z'ukwezi kwa 11 2023 atwawe na Colonel Serge Nibigira Batazira Gikona, ari nawe muyobozi w'ibohero rikuru rya Mpimba. Twagumye tubaza yo Gikona yamujanye canke abo yamuhaye. Twaraye turonse inkuru y'imvaho inakosora itariki Caporal Ndikuriyo Jean yakuwe mw'ibohero. Uwavyiboneye akaba yatwandikiye ati: ndabaramukije, njewe ndi mu Mpimba, ndafise utuntu tubiri nokongera ko ku nkuru mwatanze yerekeye Caporal Ndikuriyo Jean. Ubwa mbere Jean Ndikuriyo yahamagawe na Gikona itariki ya 25 z'ukwezi kwa 11 2023 isaha 9:30 mu biro vya Gikona. Jean Ndikuriyo yasanzeyo uwitwa Elifaze Niyongabo atwara documentation muri meri ya Bujumbura. Ashitse mu biro, Gikona yamubwiye ati: Jean jana n'uyu muntu araheza akugarukane. Jean Ndikuriyo nawe ati: anjane hehe kuyu atarukiza yonjanako. Gikona ati: nurukiza kuko ashaka kugufasha dossier. Elifaze nawe ati: mon directeur, reka mbere ndakwandikire agapapuro, naho vyoteba ejo nzoca ndamuzana. Elifaze yaciye yandika nk'amajambo makeya ariko tutamenye ivyo yanditseko. Elifaze yaciye amutwara ubwiwe kubera yuko twari tumenyereye abo Gikona jana gukubitisha ariko bakagaruka. Twari tuziko ari vyo bamutwariye, ariko yaratevye mbere abaza gupfungwa mu Mpimba bavuye muri documentation batubwira ko atawuriyo. Elifaze Niyongabo yaramaze abantu. Iyi nkuru y'ivyashikiye Caporal Ndikuriyo Jean irateye amakenga. Uyu muntu amaze gushika mu Mpimba abageze mu minwe ya pareke. Mu mategeko iyo uyo ntasubizwa kwa OPG, documentation ikora akazi k'inyamiramabi canke OPG. Ariko Elifaze Niyongabo numwe mu bakozi b'iperereza
yaranzwe n'ibyaha bikomeye cyane birimwo kunyuruza abantu bakaburwa irengero ryabo, kuba amaze indwi zibiri ataravuga iyo yajanye Caporal Ndikuriyo Jean ntibihumuriza. Umuryango wa Caporal Ndikuriyo Jean warishikiye kubaza Colonel Serge Nibigira batazira Gikona iyo yajanye uwabo, aho hari hirya y'ejo igenekerezo rya 5 z'ukwezi kwa 11 z'ukwezi kwa 12 2023. Gikona yishuye ko abaryango batogira ubwoba, ko azi neza ko ari muzima. Abaryango barasabye ko Gikona yohamagara telefone y'umufise maze bakumva ijwi gusa rya Jean Ndikuriyo. Gikona yaravyanse avuga ko ari mu kazi kenshi azobikora hanyuma. Izo nyishu za Gikona zongereje amakenga y'umuryango. Birahambaye ko Gikona na Elifaze Niyongabo bavuga iyo Caporal Ndikuriyo Jean ari. Caporal Jean Ndikuriyo yarahagaritswe ku igenekerezo rya mbere z'ukwezi kwa 5 mwaka w'2023 aho yari mu karuhuko iwe ku mutumba wa Magara muri komine Bugarama intara ya Rumonge. Yaciye ajanwa gupfungwa muri polisi militaire, aho naho yahakuwe ku wa 5 z'ukwezi kwa 5 2023 ajanwa mu ibohero rikuru rya Mpimba, niko gusohorwa ibohero ku wa 25 z'ukwezi kwa 11 2023. Tubibutse ko muri Mukakaro 2023 Elifaze Niyongabo yahagaritse Imbonerakure Desire Manirambona aja kumupfungira mu iperereza. Mu nyuma amusohokana ijoro ntiyamugarukana, aca atangura kubesha ko yamutorotse. Abaryango ba Desire Manirambona ntibarigera basubira kubona ubwabo, babwiye ko Desire yishwe atorotse. N'ubu birahambaye ko Elifaze Niyongabo yerekana vuba iyo apfungiye Caporal Ndikuriyo Jean ataratangura kubesha ko yamutorotse. Ni ibintu bibabaje kandi nta kamaramaza mu gihugu, aho umuntu ashobora kubugwa irengero mu gihe hari umuntu bizwi neza ko yoba yaragize uruhara mu kubugwa irengero kwiwe. Ico bikoze ubwoba ni bwinshi cyane mu baryango. Tukaba twosaba rero ko aboba barabigize mu ruhare bo kwerekana uyo musirikare kuko abiwe barafise ubwoba. Mu kanya gato cyane turaza tubashikiriza inkuru nyinshi ibiriko biravugwa mu gisirikare c'u Burundi ndetse n'ibibera mu butegetsi mwanyegejwe. Mu kanya gato cyane muraza kubikurikira vyose mw'idonido.